Siyambonga uNkulunkulu losiphe kuphila endlula wasihola wasiholela la endlini yakhe. Kumnandzi bazalwane baphambi kwaNkulunkulu. Omunye uthi singasuke sibuke siye kuNkosi ngoba kuwe kunemava okuphila la kuNkulunkulu kunako konke bazalwane. Side sizathu sekungajabuli usondela kuye. Qiniso kulamalanga ngathi lempilo ithi angihlale emakhaya, sihlale emakhaya, kodwa nje kumnandzi kuba phambi kwaNkulunkulu ngoba kwenta lokuthi nawe utive lokuqansa kholwa futhi selekuhlonane nayo inkosi. Inkosi imbusisi. Ngiyacela sihlabele ingoma kafishane simile sonke ngetinyawo, sithandaze kanye kanye sonke namuhla egameni likaJesu, sivule umlomo phambi kwaNkulunkulu. Igama leNkosi ingiyo. Baba ngicela siyabonga Nkosi emini sondela kuwe babe buthana kuwe uNkulunkulu kumnandzi kithi Nkosi kuhlala etinyaweni takho uNkulunkulu ongcwele sife uNkulunkulu okusho kithi namuhla ngithe Nkosi mawukhuluma naMaria ugide ukhethe isabelo langeke aphuqe sona sekuhlala phansi Nkosi alalele livi lakho uNkulunkulu ongcwele. Thithe uNkulunkulu umuntu angeke aphile ngesinkwa sodwa kodwa angaphila nangawo onke amavi laphuma emlonyeni wakho uNkulunkulu ongcwele. Siyabonga namuhla uNkulunkulu ongcwele kuhlala phambi kwakho. Siyakholwa ngeke sisuke sinjalo. uNkulunkulu kunetinto uNkulunkulu ongcwele lotawutivalela phakathi kwethu netinto uNkulunkulu ongcwele lotawusinika tona uNkulunkulu omuhle. Siyabonga Nkosi namuhla ekuseni uNkulunkulu ongcwele sitshela uSathane madimoni lothanda kuhlanganyela masibuthene ebukhoneni bakho ukuthi ude sabelo ude ilungelo ude indzawo nanamuhla kulesidlo ude sabelo akanasandla letafula ngegama likaJesu ngoba livela kuBaba uNkulunkulu. Baba ongcwele siyabonga ukuthi sitakudla khona namadimoni akhona sidle uNkulunkulu ongcwele siphume la sithi nembala uNkulunkulu ukhulumile nathi. Egameni likaJesu shaya yonke imimoya le yalukisa ingqondo, siyayithulisa ngegama likaJesu Kristu, ngengati yaJesu. Siyabonga uNkulunkulu muhle, sinikela kuwe kulesikhathi Nkosi nalomzuzu. uNkulunkulu ongcwele, egameni likaJesu sivula inkolo tethu Nkosi, sivula inhliziyo tethu uNkulunkulu ongcwele, sivulekela wena. Khuluma Babe, siyawuphila. uNkulunkulu ongcwele, khuluma Nkosi, siyawusinza ngegama likaJesu Kristu Nkosi, amen. Angiphinde ngibingelele bazalwane futhi egameni likaJesu. Asiyele vile Nkosi bazalwane encwadini ya kaJohane sehluko sika-3, sifunda khona ivesi lika-3. Johane sehluko sika-3, livesi lika-3, lapho sibona Nicodemus, lomunye lobekadze angu lilunga kuma Sanhedrins noma ke eqoqweni langaleso sikhathi uyalibusa ka-Israyeli, futhi labekadze angumfundisi wemithetho, afunza umthetho. Simbona utakuJesu, kunento la ifunako, kunento la eva anesikhala sayo, kunento lathibona angenayo, noma aseliqoqweni noma angumfundisi wemthetho, kodwa kunento latibona angenayo, layidzingako empilweni, lemqoka, lebalulekile. So la empilweni yakhe uyikhandza isidzingo, kumele ukuthi abe nayo. Haleluya. Uma simbona la ushiya sikhundla sakhe, uyehla lapha esikhundleni, akabambi sona ngoba sona sabe singeke simnike lebekakufuna, abengeke futhi ngalesikhundla akuzuze. Ubona uyasishiya, uyehla, uya kuJesu, ufika ukhuluma namagama asifunze ke noMazulu. Jesu wathi kuye. Jesu wathi kuye. Ngiqinisile, ngiqinisile. Ngiqinisile, ngiqinisile ngithi kuwe. Ngaphandle kwekuthi umuntu atalwe kabusha. Ngaphandle kwekuthi umuntu atalwe kabusha. Ngekwasezulwini. Ngekwasezulwini. Angeke awubone umbuso waNkulunkulu. Angeke awubone umbuso waNkulunkulu. Lokwakade kushoda uNicodemus labekathi akufuna, noma angumfundisi noma aseqoqweni, kwakushoda ukuthi kunendzawo lengifuna kuya kuyo, mane ngiyagivela lekhathi kwami, angeke ngifike kiyo nyalo, angeke ngingene kwenyalo, kunento leshodako lakhathi kwami lengidzingako kuze ngene. Kuyevakala bazalwane? Kuyevakala bazalwane? Uyehla uya kuJesu, uthi kodwa umuntu angenta njani kuze mane angene embusweni waNkulunkulu, noma ke kuze angene embusweni wezulu, ngoba the kingdom of heaven and the kingdom of God is one thing. Nyango bazalwane, the kingdom of heaven and the kingdom of God is one thing. Kuyevakala bazalwane? So ungathi kushoda lo Nicodemus, uthi kushoda nginte lento lenayo lephakathi kwami lengangenisa, lengangenta ngene embusweni waNkulunkulu, kanti ngiyafuna lekhathi kwami, ngiyalangadeya lekhathi kwami. And ke uya Jesu, uya Jesu. Uma ufika chapter 2, uma ufika chapter 2 uyophila ivesi yokugcina, uthi Jesu menta lemangaliso, akhuluma eka letinto, uyatibona Nicodemus lemangaliso yentiwa nguJesu, uyabona le ndoda le ayiveli noma kuphi nje, ivela kuNkulunkulu. Ngifuna kuya la iqhamuka khona, ngifuna kuya la ive ingelikhambi kwalele kufunako, ngoba le tento tayo nale mangaliso yayo ikhomba ukuthi kunembuso kwaNkulunkulu akini, ngoba Jesu benta imangaliso bazalwane, ngisho la imangaliso lekhomba uNkulunkulu, lephakamisa uNkulunkulu. Abengenti imangaliso nje for the sake of imangaliso nekujabulisa abantu, but abethi angayenta lemangaliso, lemangaliso ikhombe ukhona uNkulunkulu, ukhona umbuso kaNkulunkulu. Kuyevakala bazalwane? Kuyevakala bazalwane? Waze wentela ummangaliso longamkhombi uNkulunkulu. Asengisho namhla emini. Baleka. Kwentiwa imangaliso. Lokho mayibuka ukuthi akekho phela uNkulunkulu la. Yathi ukuthi akusiyo. Yonke leyayitiwa nguJesu yayikhomba uNkulunkulu, yayikhomba lokuthi naye ubuya uNkulunkulu, unebudlelwane naNkulunkulu, uyamati uNkulunkulu. Uyaya kuNicodemus ngeJesu. Ngiyakubona wena ubuya uNkulunkulu. Umfula chapter 1. Usemfula chapter 1. La eMdolo. Sehle naye. Chapter 1 chapter 2. Chapter 1, chapter 3, verse 3, chapter 3, ngene John. Gale chapter verse 3 mos. Chapter 3 verse 3. Chapter 1 nya. Verse 1. Kwase kwaba khona umuntu wakubaFarisi libito lakhe bekunguNikodemu. Yebo. Abeyindvuna yemaJuda. Kwakuyindvuna yemaJuda. Sekuxoxweni. Weda kuJesu ngalobunye busuku wefike wathi. Weda kuJesu ngalobunye busuku wafike wathi. Mfundisi. Mfundisi. Siyathi ukuthi wena ungumfundisi lophuma kuNkulunkulu. Siyathi ukuthi wena ungumfundisi lophuma kuNkulunkulu. Ngalagama uthi lento lengifunako wena unayo ngiyayibona lapho ungangisita kiyo. Ngobe kude umuntu longenta timangaliso letingaka. Ngoba kude umuntu onebanza tingaka. Nakete uNkulunkulu. Nakete uNkulunkulu. O lemangaliso yaJesu yayikhomba uNkulunkulu. Kuyevakala bazalwane. Ngithintana indzaba yokuthi Nicodemus ufuna indlela, ufuna into lengamngenisa embusweni waNkulunkulu. Lengamngenisa embusweni welizulu. Haleluya. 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 Bazalwane, ngifuna ukuthi lamuhla kafishane inkulumo yami itawuthi inkosi abayemukele lide. Your decision that you made ibalulekile. Wena nambamba ungadisoli nayo. Yekwemukela Kristu. Kunemvuso lomkhulu. Noma lamuhla ulwa because of that decision. Noma lamuhla uhlaselwa because of that decision. Amfuthi incwadi yaseKorinte, 2 Corinthians chapter 7. Lithi siyacakeka, siyamukulwa, siwiswa phansi, sifane tive kuyawuhlatshwa because of the faith. Ngevakala bazalwane. Ngase mina ngikuthathela ngoba lolo wakwenta kunemvuso. It will take you somewhere. La labanye bangakwenti bangeke bangene khona. Haleluya. Kulesi sikhathi kunembuto leminingi ngalo kangaka ngahlaselwa kangaka ngahlupheka kangaka le ela mazalwane kunemvuso lokhu lesinqumo lowasenta sokwemukela Kristu. Amhla ngifuna sibuke izulu. Nasibuke izulu. Lizulu likhona. Njengoba lesihogo sinjalo. Sikhona. Lizulu likhona. Izulu likhona bazalwane. And ilungisele wena lokholiwe. Haleluya. Ngoba inhloso yekholwa kwethu kungena koPaul. Akusikwemukela umchele, umchele ibhansela yendlela. Kuyevakala bazalwane. Umchele yini kodwa? Ibhansela yendlela sisaya ezulwini. Netibusiso yibhansela yendlela sisaya ezulwini. Sivame ukuthi uma sisuka emhlabathini siya ezulwini, kodwa likuphi izulu? Malonse. Lonse likuphi izulu? Lwankomba izulu likuphi? Mbani wantshela likuphi izulu? Likuphi izulu? Manje ahlulele. Lilela naNkulunkulu khona. Lilela naNkulunkulu khona. Manje eceleni wathi ethi baphansi ibhayibheli. Lilela naNkulunkulu khona. Lana uNkulunkulu ufana isiZulu ke. Okay. So lizulu kulela la uNkulunkulu khona. But uma sisuka la mhlabathini thina sikholwa kweseba ukuthi uma sisinziswa nje amajesu alandla libandla sitakhuphuka siye kokodwa. Ngoba Jesu wenyuka uma hamba siye ekhaya ngithi. Kama so will follow that direction. Siya wenyuka nathi babedla ngithi. Kase wenyuka nathi. Eh masenyuka siyoyenza ungena ezulwini lana uNkulunkulu khona. Kunento le khona. Uma siya khona siyofike singene emshadweni lewundlu angithi. Sibe semshadweni lewundlu kwentiwe yonke le award yeyo yemakholwa ema award ngoba siyoqheliswa. Uma kuphela the 7 years, end of the 7 years, the tribulation just at the end so siyadropa sibuye emhlabathini. Sisuke lapho singene kubani ku millennium angithi. Ngene ku millennium after the process yenteke yonke ngikulanza okunye konke singene ku millennium sibuse nenkosi asangena bedlala ezulwini. Asikangene ezulwini. Asikayi la silungiselelwe uNkulunkulu akhuluma ngayo. Niyangiva bazalwane? Lokuya le akusile silungisele thina lelo bazalwane. It's just a passing way. Ufana nje myemba abantu adlula kamazini angithi. Adlula kamazini. Wendlule bolobamba bonzulini angithi. Sho ukuthi lokukhuphuka siyezulwini is a byway leyezulwini. Ah, ngivumeleni class. Masingena kumillennium is also a byway leya kuphi kodwa ezulwini. Kuyevakala bazalwane. Lithi masiswa millennium, masiswa millennium. Masuka nje millennium iphela imillennium iphetha ngekwehlulela kwase mhlophe nakonke lokho kubuya lavuswa nabanye bentiwa lokho makuphela imillennium kwehlulelwa sineke siyawungena bakuita ukuthi eternal state siyawungena ezulwini isima siyawungena kuphi kodwa angathi manje ngiva bazalwane angathi manje ngiva kangive bazalwane ima siyawungena ezulwini angikhulume nani bazalwane lizulu esiyakilo lisengqondweni yaNkulunkulu sakakhiwe nange bazalwane lise liplan yaNkulunkulu Johane mafunda sambulo wathepha kuplan yaNkulunkulu wathepha kuplan yaNkulunkulu nangiva mos wangena kuplan yaNkulunkulu anayo. What a father that loves us bazalwane, what a father that loves us bazalwane. uNkulunkulu uyasithanda thina kasinako lokho bazalwane noma sathana angahlabela senyanya uNkulunkulu uma sendlule etimeni nekulingwa nekuhlaselwa asathana yasenya uNkulunkulu uyasithanda. Bible lithi sabe safunda funa Sambulo chapter 21. Bible lithi uNkulunkulu usilungisele lokuhla thina babedla sithanda naye. uNkulunkulu angeke arivove lo mhlaba lesikiwo ukuze sikhone sihlala khona kahle. No, we are not fit for this earth anymore bazalwane. Yevakala bazalwane. Awuka asufanele akusiye wethu. Haleluya. Akusiye wethu. Akusiye wethu. Haleluya. Akusiye wethu. uNkulunkulu usilungisele a new thing. A new thing. Uma kukhuluma nange ngesithi yakhona, iBhayibheli lithi liyawulungiswa life. Angeke sehle nama sibuya behlala leyo sithi leyo. Kusiyohla ngeJerusalem sehle na angeke sehle nayo. Iyakwehla after millennium. Iyose iyehla yehlela. Angathi masayibona masezulwini, angathi masayibona. Angathi masayibona. Angathi masayibona. But iBhayibheli itshela ukuthi iyawukwehla yehlele la emhlabathini lomusha nelizulu lelisha. Yevakala bazalwane. Ngamagama uNkulunkulu usilungisele lokusha engqondweni yakhe kusha lanako ngathi. Ngiyangiva bazalwane. Ngiyangiva bazalwane. Hamba sofunda Sambulo 21. Funda verse 1. Ngase ngibona lizulu lelisha nemhlaba lomusha. Lo ke bazalwane ngilokhu lokwakufunwa uNikodima. Ngiyangiva bazalwane. Lo ngilo kwakulangatelelwa uNikodima. Lokwamenta wehla kwaya kuJesu wathi thoba. Wathi ngingenta njani ngifike khona. Mhlazana utinikela wawufuna kubona nalizulu elisha. Nemhlabathi omusha wawufuna ukungena kiko. Niyangiva bazalwane? Sengishilo ama byways owahamba kiwo but and la kuwe la kuNkulunkulu wawuthi ngifuna kungena unaku lokusha. Jesu uthi Pawulu encwadini yaseFilipi chapter 3 uthi ngize ngikubambe naku Kristu lakubambela kona ngelula sandla sami lelo ngaphambili kevakala bazalwane kubamba naku Kristu akubambela kona ngamagama kunento lesifuna kuyibamba siyayibambi namuhla siyalwa lizulu lelisha nemhlabathi omusha. Hallelujah. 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 Okay. Second Peter chapter 3 verse 10. Second Peter chapter 3 verse 10. Sibone kwentekani. uNkulunkulu akasilungisele inanza. Amadala omhlaba sengishintele bacala amadala omhlaba matheology ehlukene bazalwane. They say there was what you call a gap theory. Labanye bathi kunele bakhulumako. uNkulunkulu wawudala umhlaba kwaba ne-catastrophe yenteka emva kwaloko wabuye uNkulunkulu wawenta kabusha he revolve this one yevakala bazalwane but uma sekuyiswa wena e, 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 ezulwini ekuphileni kwaphakade kuya urevive you will give it a new thing altogether yevakala bazalwane asonzi. Kepha lilanga lenkosi liyawufika nje. Ilanga lenkosi liyafika njengesela. Mhlazana emazulu ayakwendlula ngekuhlobonga. Lithi lamazulu lawa ayedlula angeke bazalwane alinyungwe njengevala bazalwane. Angeke alinyungwe. Angeke entiwe kabusha. Hallelujah. Ngeke entiwe kabusha. But atakwedlula because Ngikhuluma mina ngathi asimanga nje sofunzile sowazi babedlala. Usoka associate nento lwade ukuthi endlule. Bese ba umngani wayo. Ba umhlobo wayo. Uhlala as your home iko. Bafowethu. So yonke imikhuba yawo nje kanti yathi yendlula ngendlela kuyona. Wena yonke imikhuba wako umngani wakho uhamba nako. Akakabe sitha nawo uma yakuyendlula vele masinyane. Ngifuna the permanent thing. Ngiyangiva bazalwane. Ngifuna yini kodwa? The permanent thing. Kunebantu bazalwane. Bakholiwe, basindisiwe, babemukele Jesu. Kodwa bayimngane lomhlaba odlula masinyane. Uthe Jesu leli zulu leli tawudlula masinyane ngelisuku lenkosi. Kuyendlula lesiko bazalwane kuyanyamalala. Kuyendlula lesiko. Siqhubeke. Tonke tisekelo temkhatsi tiyawukusha tincibilike. Tonke tisekelo temkhatsi tiyawukusha tincibilike. Umhlaba nemisebenti lekuwo. Umhlaba nemisebenti lekiwo. Noma ngakuhle kanganani. Hayi, ngivumeleni bazalwane. Noma kwakhe ama-mansions lamahle labaningi ubuka lo into njengoba sakha nje la lamalanga uyabona uma kuphela kamanzini lemgwaqo kamanzini etangalana uyabona nje kuba into lenhle nje uma uqhamba uphuma edolobheni yamazini kuyoba kuhle kakhulu but kuyendlula kuyevakala bazalwane kuye nema-system akhona ba-improva bo-network bayim-improva but lo mhlaba lona uyedlula kuyevakala bazalwane. Edlula. Ngendlela kudla sono yayi improve lamalanga kakhulu phela kakhulu kakhulu iphuqukile iphuquke mbamba iphuquke mbamba iphuquke mbamba iphuquke kakhulu yadla sono lamalanga but kona kuyedlula angeke associate nento edlulako nomhlaba lo lodlulako kuyevakala bazalwane Asam, qhubeka. Njengobe-ke tonke letintfo titawubhidlita Njengoba tonke letintfo abhidlita kanje. Nine-ke kufanele nibe bantfu labanjani? Nine-ke nikholwako nifute nibe bantfu labanjani? Ngamagama nine kunento lemeniyibambe, kunento lemeniyilangatelele lengendlule. Niyibamba njani? Nenta njani kiko? Qhubeka. Kufanele nitinikele ngalokuphelele. Kufanele sitinikele ngalokuphelele kuBaba uNkulunkulu. Qhubeka. Niphile ngekumesaba. Siphile ngekumesaba yena. 2. Qhubeka, qhubeka, qhubeka. Nilindzele kufika kwelilanga laNkulunkulu. Nilindzele lilanga lekufika kwaNkulunkulu. Kuyevakala baba. Three things. Three things. Three things. Siphila kwesaba, siphila kulindzela, siphila ngebuncwele. Ngoba thina asiba lomhlaba, lolodlulako la asiye wabo. Siwa temporary needs. Ngayo siphila silindzele uNkulunkulu. Yes, qhubeka. Nisebentele kutsi lisheshe lifike. Lelo langa liyawuncibilikisa emazulu ngemlilo. Netinkhanyeti tincibilikiswe kushisa. Kepha ngesetsembiso sakhe silindzele emazulu lamasha. Tsine ngesetsembiso sakhe silindzele lizulu lelisha. Nemhlaba lomusha. Nemhlaba lomusha. Lapho kubusela khona kulunga. La kubusela khona kulunga. Okay. Isikhathi sami sangishaya ngengene in details kithi. Ngithi bazalwane kukholwa kwethu insindiso yethu lesayamukela ine reward. Ngiyangiva bazalwane. Noma ngaba buhlungu namuhla noma asihamba kalukhulu lamalanga but kune reward ekugcineni kwawo konke akushiye umqhele enhloko bazalwane akushiyo ukuthi mina ngingenile emshadweni but the main reward ungena ezulwini the main reward ungena ezulwini same sesambulo sofunda khona sibonile kokuqala ngumhlali lelisha umhlaba lomusha sifunda khona verse 3 sesiyangena emadleni wesibili Ngeva livi liphuma esihlalweni sebukhosi. Ngeva livi liphuma esihlalweni sebukhosi. Limemeta kakhulu lithi. Kulomhlaba lomusha lezulu elisha limemeta lithi. Nalo likhaya laNkulunkulu likubantu. Nalo likhaya laNkulunkulu likubantu. Okay, ku Old Testament uNkulunkulu abeka hlala phakathi kwebantu emphongolweni angikho zabana abehlala kuphi noma bona bukhona bakhe babona lifu makusemini makusebusuku babona ini umlilo abakake bambona ngemehlo ngisho naMose qobo akazange ambone uNkulunkulu buso nebuso noma bakhuluma buso nebuso but akazange ambone buso nebuso okay nathi namuhla uhlala kithi ngamoya angithi bazalwane ngoba ngithi uNkulunkulu phakathi kwami lithi uNkulunkulu phakathi kwami uhlala kithi ngamoya sithempela laNkulunkulu uhlala kithi ngamoya ngayibhala kwaseKorinte chapter 16 yebo verse 12 no verse 19 uhlala kithi ngamoya mam 16 uhlala kithi ngamoya asikake sambona ngemehlo ayi mazalwane uhlala kithi ngabani kodwa but le kulomuntu lomusha ezulwini lithi lithabakela uNkulunkulu liphakathi kwebantu kuyevakala bazalwane ngaye amagama siyombona buso nebuso siyombona buso nebuso siyombona buso nebuso ngamagama lokukholwa kwami lokho lengikholwa ngolamuhla kuyawungenta ngimbone uNkulunkulu bayobambelela ngihlale naye ngimbone buso nebuso namuhla ngifunda embhalweni namonce lavume phakathi kwami athi ngumntwana waNkulunkulu but mangifike ezweni God will declare my child and my son and my daughter ngibe akhuluma yena qobo lwakhe Niyangiva bazalwane? Ngiyakumbona. Yebo bakithi. Siyambona le. Yebo lothu. Zulu lide. Jesu fanele. Jesu fanele ubukho. Yeah. Lithi-ke siyombona buso nebuso. How I desire, how I love, bazalwane. Asikhumbuleni bazalwane. Wathi Mose bathi enkosi ngicela ukubona wathi angeke ukubone buso bami. Wathi ndakufihla. Eh, ndakufihla ngibhoyele ukuthi kufake edwaleni kufihle. Ngiyothi uma sengendlulile bese ngiyakhulula. Angimati abonani engiswabona umhlana, but angimati abonani Mose. But akazange ambone buso nebuso. But masingena eternal state siyawumbona buso nebuso. Yevakala bazalwane. Siyawumbona buso nebuso. Siyambona buso nebuso. Qhubeka, qhubeka, qhubeka. Nkulunkulu utawuhlala emkhatsini wabo. uNkulunkulu uyawuhlala emkhathini wabo. Hayi ngamoya, hayi ebhokisi, but yena uqobo uyohlala emkhathini wabo. Yebo, qhubeka. Bona babe bantfu babo. Bona babe bantu bakhe. Nkulunkulu ucobo lwakhe uyawuhlala nabo. uNkulunkulu ayena basa. Ha. Hayi tingilosi. But uNkulunkulu uqobo lwakhe, uNkulunkulu mongcwele, uNkulunkulu Baba, uNkulunkulu Jesu sobe sihleli naye qobo lwakhe asemkhathini wethu. Lokukholwa esikubambe namuhla esiko namuhla kusiholela kwi-eternal state sombona uNkulunkulu. Angendzaba namuhla siyakhandleka ngawo, angendzaba namuhla siyahlupheka ngawo, angendzaba siyase empeleni Sathane uyati kwasekhona uNkulunkulu. Yingakho alwa kangaka, yingakho asihlasela kangaka, uyadisturba ukuthi singefiki. Uyati asiya khona. Lithi uNkulunkulu uyawuhlala emkhathini wakhe. Asiqhubeke namaZulu to the verse 4. Abe nguNkulunkulu wabo. Abe uNkulunkulu wabo. Uyakwesula tonke tinyembezi. What? Lithi uyakwesula tonke tinyembezi. Emehlweni abo. Emehlweni amazulu. Ngeke kesulwe ingilosi. Kwamangalisa Petru. Mhlazana Jesu akhumula thawula, akhumula ingubo yakhe. Embatha thawula, akhatha indishi, ayibeka phasi, abesula tinyawo. Wathi Petru, boss, ngicela mane ungakwenti kimi lokho. Cela ungakwenti bani lokho? Kimi lokho. Wathi Jesu ngifanele kwenta. Ngoba uma ngingakwenti awusiyo ingxenye yami. Angeke bengiJesu, angeke bengongcwele, angeke bengilosi, but uNkulunkulu qobo lwakhe uyawusukela busho bemuntu. Asule buso bakhe inyembezi. Sithi ke Jesu uyawenkulunkulu uyakwesula inyembezi. Ngithi ubokhuluma uma kwenteka nje la uhlele endlini wedwana ukhala. Uthi wena nyembezi wena. Ngalelinye ilanga inkosi yakwesula. Yangeke bazalwane. Uthi wena nyembezi wena. Ngalelinye ilanga inkosi yona njani? Yakwesula. uNkulunkulu wami lewe noma ngakhala namuhla angeke umyekele ngoba kuyekela kwami kusho ukuthi angeke esulwe ngiyoqhubeka ngikhale but angeke ngimyekele angeke umhlubuke ngoba noma ngiqhubeka mbelela wena nyembezi uyakwesulwa yelanga. Oh, banini bazalwane, banini bazalwane. Uthi uyawudliwa ngemahloni elanga. Noma ngakhala muhla. Noma namhla ngathi usakhulu namuhla. But wena nyembezi yelanga inkosi iyawuhlaza ngoba iyawususa emehlweni ami. Iyawususa. Alebe amagama bazalwane. Uma sifika kwi-eternal state angeke esule byway ezulwini masokugeliswa bazalwane. Ngeke esule khona. Angeke esule millennium. Kuyevakala bazalwane. But yawuvela kwi-eternal state kuthiwa ye wena nyembezi wakhala wena wena nyembezi awufanele ube la. Angathi bazalwane ngoba ke ukwayipha inkumbulo yini angathi but iyawesulwa inyembe yesulwa inkosi uqobo. Awu bazalwane. Ngeke ngize ngimele mahloni. Ngesula uNkulunkulu inyembezi. Sula uNkulunkulu inyembezi. Sosine. Sula ngibabe uNkulunkulu. Ithi wena nyembezi uyakwesulwa emehlweni, iyawesulwa emehlweni esulwe nguyo inkosi iqobo. Hallelujah. Hallelujah. Kula siyakhona ezulwini bazalwane. Kula siyakhona ezulwini. Kula sifise kungena khona. Kulangatelele, kulwele bazalwane. Akusinganekwane. Akusiyo kuthiwa kuyakhulunywa nje. But inkosi iyakwenta mbamba bazalwane. Asiqhubeke bazalwane amazulu, qhubeka amazulu. Sekuyawubade kufa. What sekuyawubade kufa. Lesikwesaba kangaka namuhla. Lesingafuna nalabakholwa bakwesaba kufa. Akusimnandi kufa. But ithi kuyobade kufa. Qhubeka qhubeka amazulu. Nekulila. Nekulila akusekho khona. Nekukhala. Nekukhala akusekho khona. Nebuhlungu. Nebuhlungu abusekho khona. Ngobe kwakuqala sekwedlulile. Ngoba kwaqala kwedlulile. Ngamagama le masichelishwa siyawube sichela nje, but kaze wakhumbula masingena kumillennium sobe sikhumbula, but mase kufika le kuyobe kususwa konke lenkumbulo yayitolo, singena enjabulweni yaphakathi. Kwaqala kwedlulile kwena maZulu. Verse 5. Lona Ah, funda verse 7, funda verse 7, funda verse 7. Lowo lonqobako uyawudla lifa lato tonke letive. Lithi-ke lowo lonqobako uyakudla lifa lato tonke letintfo. There is an inheritance waiting for us. Hey, Nkosi yami. There is an inheritance waiting for us. Lithi lowo ngamagama uyasikhuthaza lo mbhali asibe nemqondo wekunqoba, asilwele kunqoba, asingavumi kunqotshwa ngangisiphi simo, ngangisiphi sehlaka neso COVID-19 siyazimele sisinqobe, because uma sitawunqoba sitawudla lelifa lato tonke letintfo. Nefa lethu ligcine ezulwini, lona lingethintwe amasela. Funda verse 11, funda verse 11, funda verse 11, sithandaza sasiphelele. Verse 11. Lalinenkhatimulo yaNkulunkulu. Lelikhaya linenkhatimulo yababe uNkulunkulu. Inkhatimulo yaNkulunkulu ayibhekele. Haleluya. Umfundi eBhayibheli lithi emaserafi inkhatimulo yaNkulunkulu afihla kuso bawo ngetimpiko letimbili. Ngiyevakala bazalwane. Inkhatimulo ayibhekeke. Bible ithi Mose wasentsabeni uma ehle entsabeni wehla inherit inkhatimulo yaNkulunkulu, Israel wangakhona ukumbheka. Lithi ke leli khaya linenkhatimulo, linebuhle baNkulunkulu. Lesilungisele kona bazalwane. Ngamagama asilweli lide, asikasiselwa lide, asidahlisheli lide, but there is a reward. There is a reward that we get. Hallelujah. Ngale into lenhle worth fighting for, babefakuthi. It's something worth fighting for. It's something worth dying for. Siyabona amakhawa asendulo labathi iBhayibheli, iBhayibheli bo-Abrahama bahamba bambona wona balangatela umuntu lodako. Balwa kuthulishwa, bala kukhothama, bala kuguqulwa, babambelela ngoba bayati bafunani. Kanjalo nathi bazalwane, kanjalo nathi silela into lebalekile levalwe buhle. Worth fighting for. Mama ngasithanda nje makulela nawe akuhlasela ndlela tonke ngakuphi maceleni nasemva phambili, ungamangali, uyazi lo lokulwelako is very important. It's very valuable. Hallelujah. Lithi inkhatimulo yaNkulunkulu igcwele kulomuthi. Hey. Inkhatimulo yaNkulunkulu igcwele kulomuthi. Tube. Kukhanya kwalo kwakumengetela njengelitshe leliligugu. Nalelidule kakhulu. Kukhanya kwalo kwakumengetela njengelitshe leligugu. Lesiyakake salibona thina labanye. Angathi noma soke sithi hayi ngakafanele ihamba lapha kuqala yini. Nike niyambona. Wakambona umuntu afika endzaweni. Fika endzaweni. Afika akamale kalavumisa. Hayi kabe bazalwane. Bese ufika lapho komole. Hayi hayi hayi. Angathi awuphuma inyawo kuqala kathi yokuqala yangena nazane. Baphela ithi bazalwane siyawusashelana nengcenye ngebuhle lesiyakibo. Lento is worth fighting for, bantu baba. Angikhathali bazalwane, angikhathali manje. It's worth fighting for. It's worth fighting for bazalwane. It's worth to die for. Kufanele sikufele. Uthi buhle bakhona bumengemenge lesingazange angilahli nje Jasper ngibalo ladiwe ngibalo walibona. Kabathola bo Jasper. Awukakayibona. Ngikole sivele abanye senye abantu besimanga. What is this? Into lothi uma uhamba kuyo tibone. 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 Into le an amazing thing. Amazing thing. Kulenhle kakhulu. But kuthiwa ukuhlala khona. Uhlala khona. Le uNkulunkulu asilungisele kona. How much the Father loves us bazalwane. Yinto lengazange yabonwa, yinto lengazange yabakhona, but uNkulunkulu ulungisele thina lesikholwayo. Nangiyo bazalwane. Amen. Ulungisele thina lesikholwayo. Songadekela kangaka bese uyadlala ekholweni uyayekela wena. Siqhubeka kancane amaZulu sothandaza ngafast. Lalinjengejasiphi lecwebetelako. Ayi njengejasiphi lecwebetelako. Beline belinelubonza loludze loluphakeme kakhulu. Lekhaya lesiyakilo. Lalelubonza loludze oluphakeme kakhulu. Ngifuna ukuthi sasazana siphelile. Ngifuna ukuthi bazalwane. Niyabona ikhuthata asibambeleleni. Asilweleni. Kumaintaina impilo. Lekanya siqualify ngene ekhaya. Uthi Nicodemus, ye Jesu ngingenta njani kuze ngingene kulomuti lo? Ngoba enhlitweni yami ngifuna ukungena kulomuti. Phakathi kwami ngilangatela lomuti, ngifuna kufika khona. Ngingenta njani? Ngithi ke mina uJesu umuntu kumele atalwe kabusha. Sawutelwe kabusha ke wena. Ufanele ubambelele ngoba uNkulunkulu ukulungisele lelikhaya lakho. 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 Ungagive up. Ungagive up. Lo mhlaba lo bazalwane uphansi kwesandla salomubi. Uzama ngawo onke amandla sakhaya ukuvimba ungayi ekhaya. But lakho uNkulunkulu ulungisele lona. Inkosi ayibosi. Siyabonga bayifaka ukuthi sibonga live nenkosi. Babe siyabonga live lakho namuhla emini uNkulunkulu. Liphilile nemandla babe liyasikhuthaza. Siyabonga uNkulunkulu ongcwele ukuthi uyasithanda, uyasinakekela. Uyafuna Nkosi thina sonke babe sifike phambi kwakho egameni lenkosi yethu uJesu Kristu. Awufuni Nkosi ukuthi namunye alahleke. Baba ongcwele siyathithandazela egameni lenkosi yethu uJesu. Sokhulumile nathi uNkulunkulu ongcwele live lakho silibambe. Siside uNkulunkulu wethu ongcwele usiphe amandla. Baba wethu ongcwele usiphe babe kubeketela usiphe babe kuthula. Wendele buhle begama lenkosi yethu uJesu Kristu. Siqinise Nkosi sisahamba endleleni. Conza kahle Nkosi sithi usathana sijabule uma siweva lamagama akho Nkosi usikhuthata. Siyathandaza Nkulunkulu wethu ongcwele. Mane Nkosi sibambelele kuwe. Wendele buhle begama lenkosi yethu uJesu Kristu lophilako. Amen. Siyabonga bazalwane. Bese kuba nombuto nje othi angisiphi isono lesimnandi bazalwane nalesihle kangaka. Lesingakwenta uluze such a beautiful home. Ngisiphi isono lesimnandi nalesijabulisa kakhulu longenta uluze such a beautiful home. uNkulunkulu anusele lona. Asinikeleni bazalwane. Asinikele. Elikhaya elihle nathi yasilibona. Silibona ngamehlo enhliziyo. Masinyane, masinyane siyakulishiya ilizwe elingajabulisi. Baba ongcwele egameni likaJesu Kristu siyabonga Nkosi. Namhla emini Nkosi ukukhonta ngalosibusise ngako. Davide uthi osilethe lokho Nkosi losinike kona lokuvela kuwe. Siyabonga uNkulunkulu ongcwele livi lakho. Wena Nkosi unawo amandla ukunika sibe nawo ukuze kuthi Nkosi sikhone kusita emisebenzini yonke lemihle. Siyajabula Nkosi kuletha kuwe ngoba wena uNkulunkulu ubuyisela kithi Nkosi kugcwele kungindliwe chitheka. Ngegama likaJesu Kristu waseNazaretha busisa abantwana bakho Nkosi basenikele baletha kuwe ngegama likaJesu Nkulunkulu ongcwele abanye Nkosi balethe ishumi tabo kuwe Nkulunkulu ongcwele egameni likaJesu yenta Nkosi labakhethe khona kwanze yenta Nkulunkulu ongcwele yebo uNkulunkulu sitha singangeni uNkulunkulu ongcwele eh emsebentini labawentako uNkulunkulu ongcwele yenta sitha singadli uNkulunkulu ongcwele sivuno sabo ngegama likaJesu Kristu waseNazaretha babusise uNkulunkulu ongcwele banzise uNkulunkulu ongcwele ngoba badla nawe uNkulunkulu ongcwele yenta lesitsha Nkosi labedlela kiso sikhule singagcini sisincane Nkosi ngoba bona abakhohlwa bayakhumbula egameni likaJesu Kristu siyabonga babe busa ibandla lakho Nkosi namuhla egameni elihle igama likaJesu Kristu amen.